Seminggu pertama itu enggak, cuma minum air panas sama jeruk, makan buah jeruk. Tapi dia pas karena sibuk ya dok, jadinya kena angin terus kan, kami sering ke lapangan, jadinya ini batuknya tambah parah. Gatal bu tenggorokannya? Iya, enggak terlalu sih dok, biasa aja. Baik. Kalau udah kelihatan ya dok, udah benar. Per bulan lebih seminggu. Ya, coba kita lihat ya. Oke, mulai. Maaf ya bu ya. Oke, nah ini dia bayinya. Kepala bayinya masih di atas tuh, tapi wajar ya, dia masih kecil. Terus ini ada tulang leher, tulang belakang, terus di bawahnya ada tulang ekor, terus ada tulang-tulang rusuknya. Alhamdulillah, ini ada tangannya, tadi ya kelihatan. Nah, dia lagi pegang dahinya ya, pusing deh kan? Pusing. Benar. Iya, nah ini dia, ini adalah sikunya. Ya. Ini plasenta. Di atas bu, air ketubannya bagus ya, jernih. Terus kemudian kita lihat lagi yang lain. Nah, kelaminnya di bawah sini. Tuh, oh ini deh. Dugaannya cowok. Dugaan. Jangan beli kostum dulu, ya. Nanti kita lihat lagi ya. Namanya dugaan. Tuh, ada burungnya nonjol dikit. Ya, tapi jangan dulu senang dulu, nanti takutnya takut dulu ya pak. Bapaknya mau yang perempuan. Oh, mau yang perempuan ya. Aduh ya Allah benar. Masing-masing beda ya. Nanti dibuat lagi.